أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın halife seçilişi konusunda biz beyan ediyorduk. Bu konuda Tarih-i Taberi'de yazılı, şöyle yazılıdır. O sefer orada Hazreti Habbab bin Munzir ayağa kalktı ve dedi ki, ey Ansar taifesi, siz bunun yetkisini elinizde bulundurun. Çünkü bunlar şu anda sizin etkiniz altındadırlar. Yani muhacirler. Hiçbirisi size muhalefet etme cesaretini göstermeyecek ve insanlar sizin fikrinize aykırı çıkmayacaklar. Siz onur sahibi, para sahibi, sayı bakımından fazla olan ve güçlü, tecrübeli, savaşçı, cesur ve kuvvetlisiniz. İnsanlar sizi görüyor, sizi görüyorlar, ne yapıyorsunuz diye. İhtilaf etmeyin, yoksa sizin fikriniz değişecek aleyhinizde. Eğer bunlar inkar ederler, seni muhacirler, Kureyşler, demin duyduğunuz, o zaman bir amir bizden olacak ve bir amir onlardan olacak. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki, bu mümkün değil. İki kılıç bir kında bulunamaz. Allah adına yemin ediyorum, Araplar asla bunu kabul etmeyecekler ki sizi amir seçsinler. Onun peygamberi sizin dışınızda başka kabileden olsun. Evet, Araplar şunu kabul etme konusunda kabul edecekler ki onun muamelesini öyle birisine versinler ki onlar arasında nübüvvet vardı ve seçim onlardan olmalı ve Araplardan birisi amir olmayı kabul etmezse ona mukabil bizim elimizde açık delil ve açık hak olacaktır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in hükümeti ve amareti konusunda kim bize muhalefet edebilir? Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dostları ve ailesindeniz. Ahmak ya günahkarlı ya kendisini helaket eden birisi buna muhalefet edecek, başka birisi muhalefet edemez. Habbab bin Munzir dedi ki, ey Ansar taifesi, siz bu konunuzu kendinize karara bağlayın ve buna ve onun dostlarının sözünü kabul etmeyiniz. Bu sizin payınızı almak istiyorlar. Eğer fikrimizi kabul etmedilerse bunları kendi bölgenizden çıkarın ve bütün işleri kendi ellerinizde bulundurun. Çünkü Allah adına yemin ediyorum, siz bu amaretin en ehli sizsiniz. Sizin kılıçlarınız bu insanları bu dine muti etmişlerdir. Onlar itaat edecek değildiler. Ben bütün sorumluluğunu kendim alıyorum. Çünkü ben bunun tecrübesine sahibim. Ve bunun ehliyim. Allah adına yemin ediyorum. Eğer siz isterseniz ben bunun kararını vereyim. Hazreti Ömer dedi ki, böyle yaparsan Allah seni helak edecek. Habbab dedi ki, sen öldürüleceksin. Hazreti Ebu Ubeyde bu arada dedi ki, ey Ansar taifesi, siz olsunuz ki ilk olarak dine himayet ettiniz. Şimdi böyle olmamalı ki ilk siz bunda değişiklik yapın. Bunun üzerine Vişir bin Sa'd dedi ki,
grup taifesi, Ansar taifesi müşriklerle cihad ve İslamiyet'in başlangıcında hizmet cesareti bize nasip oldu. Bununla bizim gayemiz yalnız Allah-u Teala'nın rızası ve peygambere itaat idi. Bizim için uygun değil ki diğerlere üstünlüğümüzü ispat edelim ve onun vasıtasıyla dünyadan bir istifade etmek istemiyoruz. Bu konuda Allah-u Teala'nın minneti var üzerimizde, dinleyiniz. Şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'ten idi. Onun kavmi bu amirliğe daha mustahaktır ve Allah adına yemin ediyorum. Ben bunlarla asla kavga etmeyeceğim bunlarla. Allah'tan korkun. Onlara muhalefet etmeyiniz ve onlarla kavga etmeyiniz. Her neyse Hazreti Ömer konuşma yaptı. Diğerlerde rivayetlerde şöyledir. Sunan-ı Kubra-i Nesai'de şöyledir. Sakife Banu Said'e Ensar'la dediler ki bir amir bizden olacak ve biz sizden olacak. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki daha önce beyan edildiği gibi bir kında iki kılıç bulunamaz. Hazreti Ebu Bakır'ın elinden tuttu Hazreti Ömer ve arz etti. Bu üç iyilik kimindir? İz yekûle le sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dostunu diyordu ki üzülme, Allah bizimle beraberdir. Onun dostu kim idi o zaman? Sonra dedi ki İzhama fil gar. Her ikisi mağaradaydılar. Onlar kim idiler ikisi? Sonra dedi ki Hazreti Ömer la tahzan innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında kiminle beraber idi Allah? Hazreti Ebu Bakır dışında. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer Hazreti Ebu Bakır'a biat etti ve diğer insanlar dedi ki siz de biat edin. İnsanlar biat ettiler. Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Hazreti Beşir bin Sa'd biat ettiler. Böylece bütün Ensarlar Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiler. Bu biat İslami literatürde Beyt-i Sakife ve Beyt-i Hassa ile dahi meşhurdur. Bazı rivayetlerde şu zikir vardır. Hazreti Sa'd bin Ubade Hazreti Ebu Bakır'a biat etmedi. Bazı rivayetlerden anlaşıldığı gibi o dahi diğer ensarlarla birlikte biat etti. Tarih-i Taberi'de yazılıdır. Bütün kavim sıra ile Hazreti Ebu Bakır biat ettiler ve Hazreti Sa'd dahi biat etti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hilafetin zikrini yaparken Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Bakınız Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra hilafet oldu ve ne kadar güzel oldu. Kendi vefatından sonra Hazreti Ebu Bakır halife oldu. O zaman Ansar istediler ki bir halife bizden olsun ve bir halife muhacirlerden olsun. Bunu dinler dinlemez Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Ömer ve diğer ashablar hemen oraya gittiler. Ansarların bulunduğu yere ve onlara dedi ki bakınız iki halife sözü doğru değil. Böyle İslam ilerleyemeyecek. Halife bir olacak. Eğer tefrika yaparsanız siz yok olursunuz. Kuvvetiniz yok olacak. Onurunuz yok olacak. Ve Araplar sizi paramparça edecekler. Böyle söylemeyin. Bazen sağlar kendisine mukabil delil ileri sürmeye başladılar. Hazreti Ömer diyor ki ben düşündüm. Hazreti Ebu Bakır konuşamayacak. Ben Ansar'ın önünde konuşacağım. Fakat Hazreti Ebu Bakır konuştu. Bütün delillerini beyan etti. Benim zihnimdekini. Hazreti Ömer'in zihninde, benim zihnimde olanları. Sonra daha fazla deliller ileri sürdü. Diyor ki ben bunu görerek kalbimde dedim ki bugün bu yaşlı beni geride bıraktı. Allah-u Teala'nın öyle lütfu oldu ki Ansarlardan bazı kimseler ayağa kalktılar ve dediler ki Hazreti Ebu Bakır ne buyuruyorsa doğrudur. Mekkeliler dışında Arap başka birisine itaat etmeyecekler. Sonra bir Ansari hissi olarak dedi ki ey benim kavmim Allah-u Teala bu ülkede kendi Resulünü gönderdi. Onu kendi akrabaları şehrinden çıkardılar onu. Biz onu kendi evimizde yer verdik ve Allah-u Teala onun vasıtasıyla bize onur verdi. Biz Medineliler isimsiz idiler. Düşük idiler. Fakat bu Resul yüzünden biz onurlu oldular ve meşhur oldular. Şimdi bize onur veren onu yeter görün
ve fazla ısrar etmeyin. Öyle olmasın ki biz onun yüzünden zarara girelim. O zaman Hazreti Ebu Bakır dedi ki bakın hilafet gereklidir. Sonra kim isterseniz halife seçin. Ben halife olmayı istemiyorum. Ebu Ubeyde bin Cerrah var. Onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aminul Ümme lakabını verdiydi. Ona biat edin. Sonra Ömer var. İslamiyet için açık bir kılıçtır. Ona biat edin. Hazreti Ömer dedi ki Ebu Bekir şimdi sözleri bitirin. Elinizi çıkarın ve bizim biatimizi alın. Hazreti Ebu Bekir'in kalbine dahi Allah Teala cesaret koydu ve kendisi biat aldı. Sakife Banu Sa'da'nın genel beyattan sonra daha fazla şöyle yazılıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı pazartesi günü oldu. İnsanlar Sakife Banu Sa'da'da Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın biyatine meşgul oldular. Sonra pazartesi günü ve pazartesi günü genel biyat oldu. Hazreti Anas beyan ediyor ki Sakife Banu Sa'da'da biyat oldu. İkinci gün Hazreti Ebu Bakır Sıddık oturdu. Hazreti Ömer ayağa kalktı ve Hazreti Ebu Bakır'dan önce konuştu. Allah-u Teala'nın hamdü senasını yaptı ve dedi ki ey insanlar dün ben size öyle bir şey söyledim. Şu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmemiştir. Onun zikrini Kitabullah'ta görmedim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bana vasiyet etmediydi. Fakat ben zannediyordum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka bizim konumuzu karara bağlayacak. Fakat Hazreti Ömer dedi ki biz önce eğlece düşünüyordum ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en son olacak. Ve şüphesiz Allah-u Teala sizde öyle bir şey bıraktı ki onun vasıtasıyla Resulullah'a hidayet verdi. Eğer ona sımsıkı sarılırsanız Allah-u Teala size dahi hidayet verecek. Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hidayet verdi. Allah-u Teala sizin muamelelerinizi öyle birisinin eline vermiştir. En iyidir o aranızdan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dostudur. Ve saniyesinen izhuma fil gâr'ın misdakıdır. İkiden biriydi. Onlar mağaradayken kalkın ve ona biat edin. İnsanlar Sakife'den sonra Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiler. Hazreti Ebu Bakır Sıddık genel biatte bir hutbe verdi. Allah-u Teala'nın hamdü senasından sonra dedi ki ey insanlar ben size vali olarak görevlendirdim ama en iyiniz değilim. Eğer ben iyi bir iş yaparsam benimle yardım edin ve eğer ben yoldan ayrılırsam beni düzeltin. Doğruluk iyidir ve hıyanet iyi değil. Ben başkasının hakkını verdirmezsem ve sizin kuvvetliğiniz zayıftır. Ben ona diğerlerinin hakkını ondan almadıkça inşallah Teala. Her kavim Allah yolunda cihadı terk ederse Allah-u Teala onu küçük düşürüyor. Ve hangi kavimde zina, fuhuş alıyor Allah-u Teala onu musibete koyuyor. Eğer ben Allah ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in itaat edersem bana itaat edin. Eğer ben Allah ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isyan edersem size bana itaat etmeniz farz değil. Namaz için ayağa kalkın. Allah-u Teala hepinize merhamet eylesin. Hazreti Ali'nin Hazreti Ebu Bakır'ın biatı konusunda dahi değişik sözler vardır, beyan edilir. Tarih-i Taberi'de vardır. Habib bin Ebu Sabit'ten rivayettir. Hazreti Ali kendi evindeydi. Adamın birisi ona geldi ve dedi ki Hazreti Ebu Bakır biat almak için hazırdı. Hazreti Ömer uzun gömlek içindeydi. Hemen dışarı çıktı. İzar dahi yoktu ve çadır bile yoktu. Çarşaf. Bunu istemeyerek ki ben geç kalmayayım. Sonunda Hazreti Ebu Bakır'a biat etti ve Hazreti Ebu Bakır'ın yanında oturdu. Sonra kendi elbiselerini istedi ve elbiseleri giydi ve ondan sonra Hazreti Ebu Bakır meclisinde oturmaya devam etti. Hazreti Ali'nin biatı konusunda değişik rivayetler var. Bazı rivayetlerde Hazreti Ali 6 aya kadar biat etmedi ve Hazreti Fatma'nın vefatından sonra biat etti. Bazı rivayetlerde vardır ki Hazreti Ali tam rıza ve rağbet ile hemen Hazreti Ebu Bakır'a biat etti. Hazreti Ebu Said Hudri'den rivayet edilmiştir. Muhacirler ve Ensarlar Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiler. Hazreti Ebu Bakır minbere çıktı. İnsanlara baktı
Orada Hazreti Ali'yi görmedi. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Ali konusunda sordu. Ansardan bazı kimseler gittiler ve Hazreti Ali'yi getirdiler. Hazreti Ebu Bakır dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amcasının oğlu ve damadı, sen Müslümanların gücünü bozmak mı istiyorsun? Hazreti Ali dedi ki ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi ceza vermeyin bana. Sonra Hazreti Ebu Bakır'a biat etti. Allame İbni Kasir diyor ki Hazreti Ali İbni Abi Talib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra birinci gün yahut ikinci gün Hazreti Ebu Bakır'a biat etti. Ve doğru olan da budur. Çünkü Hazreti Ali Hazreti Resulullah Ebu Bakır'ı bırakmadı. Ve kendisinden sonra namaz kılmayı da bırakmadı asla. Hazreti Akdes Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam beyan ediyor. Hazreti Ali Karramallah Vajha ilk olarak Hazreti Ebu Bakır'dan biraz gecikti biate ve evde aklına ne geldi ki sarık bile giymedi ve hemen dışarı çıktı ve biat etmek için daha sonra istedi sarı kalbine gelecek ki bu çok büyük bir günahtır. Onun için hemen acele etti ki sarık bile kullanmadı ve şapka ile geldi biat etmek için ve daha sonra sarı istedi. Hazreti Müslim radıyallahu anh beyan ediyor. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'a bakın. Mekke'nin küçük bir taciriydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş olmasaydı, Mekke'nin tarihe yazılmış olsaydı, tarih yazarı belki şu kadar yazardı ki Ebu Bakır Arap'ın uysal bir taciriydi. Fakat Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ittibaıyla Ebu Bakır öyle bir makam nasip oldu ki bugün bütün dünya ona edeb ve sevgi gösteriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Müslümanlar halife seçince, kral seçince kendilerine Mekke'de dahi bu haber gittiği bir mecliste birçok insan vardı. Hazreti Ebu Bakır'ın babası Ebu Kuhafe dahi oradaydı. O duyduk Ebu Bakır'ın eli üzerinde insanla biat ettiler. Bunu kabul etmek kendisi için zor oldu. Ve haber verene dedi ki hangi Ebu Bakır'dan bahsediyorsun? Dedi ki senin oğlun. Arap'ın her kabilesinin ismini sordu. O da Ebu Bakır'a biat etti mi? Öyle dedi ki hepsi muttefik olarak Ebu Bakır radıyallahu anh'ı halife ve kral seçtiler. Ebu Kuhafe dedi ki Eşhedü la ilahe illallah ve ahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şehadet ediyorum ki Allah'tan dışında başka ibadet edilecek bir zat yoktur ve şehadet ediyorum ki Muhammed Allah'ın doğru peygamberi idi. Hazreti Müslim o yazıyor ki halbuki geç Müslüman olduydu. Hazreti Ebu Kuhafa biat etti daha önce. O kelime okudu tekrar. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem risaletini kabul etti. Şunu gayet için ki Ebu Bakır halife seçilince gözleri açıldı ve dedi ki İslamiyet'in doğruluğunun büyük bir kuvvetli bir delili budur. Yoksa benim oğlumun ne haysiyeti vardı ki bütün Arap'ın eli üzerinde muttahid olsun. Hazreti Müslim bu olayı bir yerde şöyle beyan ediyor. Bakın Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh İslam'dan önce durumu neydi? Halife seçildi. Babası yaşıyordu. Hiçbirisi ona haber verdi. Birisi dedi ki mübarek olsun Ebu Bakır halife oldu. Sordu ki hangi Ebu Bakır? Dedi ki sizin oğlunuz. Bunun üzerine yine inanmadı ve dedi ki başka birisi olacak. Fakat kesin bildi ve dedi ki Allahu Ekber Muhammed'in ne şanıdır. Ebu Kuhafe'nin oğlunu Araplar kendi lideri seçtiler. Ebu Bakır'ın dünyada bir mertebesi yoktu. Resulullah vasıtasıyla o kadar onur sahibi oldu ki şu anda bile 100 binlerce insan iftihar ile kendilerine ona isnat ediyorlar. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh beyan eder Halifetul Mesih evvel bakırız ki Allah-u Teala başkasının minnetinin altında kalmaz. 100 binlerce daha fazla verir. Ne kadar bir insan Allah için çıkarsa bakın Ebu Bakır radıyallahu anh Mekke'de küçük bir ev bıraktıydı. Allah-u Teala ona ne kadar değer verdi. Ona mukabil ona bir saltanatın sahibi kıldı. Hazreti Ebu Bakır hilafeti konusunda Hazreti Resulullah'ın bir rüyası dahi vardır. Onun hakkında zikir vardır. Hazreti Abdullah bin Amr'dan rivayet edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu.
rüyada ben gördüm. Ben bir kuyudayım ve fırıldak üzerinde olan su çıkarıyorum kap ile. Ebu Bakır geldi ve 2-3 su çıkardık ve zaaf vardı. Allah-u Teala onun zaafını gizleyecek ve ondan affedecek. Hazreti Ömer bin Hattab geldi ve o büyük kova oldu. Ben görmedim. O kadar hayret verici bir şekilde yapsın Hazreti Ömer gibi. O kadar su çıkardık, insanlar suların içtiler ve kendi yerlerine gitti oturdular. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh'ın bir rüyası var. Zikir vardır. Hazreti Ebu Bakır bir defa rüya gördü. Onun bedeni üzerinde bir Yemeni çarşaf var. Fakat iki iz vardır göğsü üzerinde. Hazreti Ebu Bakır Resulullah'a bunu beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yemeni çarşaflarda murat şudur ki sana iyi evlat nasip olacak. Ve iki izden murat şudur ki 2 senelik amir kalacaksın. Müslümanlara amir olacaksın. Hilafetin seçimi konusunda zikir şöyledir. Hilafetten sonra Medine'ye teşrif buyurdu ve orada ikamet etti. Kendi muameleleri üzerinde düşündü ve dedi ki Allah adına yemin ediyorum ticaret ederek insanların muameleleri iyi olamaz. Bu hizmet için tam dikkat lazım. Burada benim ehlim için de bir gereklidir. Onun için ticareti bıraktı ve Beytül Mal'dan kendisinin ve kendi ailesi için günlük masraf almaya başladı. Kendisi için 6.000 masraf dirham kabul edildi. Beytül Mal'dan Hazreti Ebu Bakır o kadar burs kondu ki kendisi ve ailesi onunla idare edebilsin. Fakat Ebu Bakır'ın vefatı yaklaşınca kendi akrabalarına emretti. Aldığım ne kadar burs varsa hepsini geri verin. Ve onun filan benim tapu vardır onu satın. Ve ne kadar ben para aldıysam Beytül Mal'dan hepsini iade edin. Yer sattıktan sonra halife oldu, ağladı. Para gelince Ebu Bakır dedi. Sen kendi halife üzerine çok büyük yük koydun. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh beyan eder. Hz. Ebu Bakır bütün İslamiyet'in kralıydı. Ne geçiyordu eline? Paranın koruyucusuydu fakat kendi tasarrufu yoktu onun üzerinde. Şüphesiz çok büyük bir tacir idi fakat adet idi ki para gelir gelmez Allah yolunda harcıyordu. Onun için öyle tesadüf oldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman kendisi halife seçildiği zaman yanında nakit peşin para yoktu. Hilafetin 2. günü aldı torbayı ve satmak için çıktı. Hazreti Ömer yolda çıktı ki ne yapıyorsunuz? Dedi ki ben mutlaka bir şeyler yiyeceğim. Ben satmazsam ben ne yiyeceğim? Hazreti Ömer dedi ki bu olamaz. Eğer bunları bazıları satarsanız kim halife görevini kim yapacak? Hazreti Ömer dedi ki eğer ben bunu yapmasam nasıl geçineceğim? Hazreti Ömer dedi ki siz Beytül Mal'dan burs alın. Hazreti Ebu Bakır cevap verdi ki ben buna tahammül edemem. Beytül Mal üzerinde benim ne hakkım var? Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki Kur'an-ı Kerim izin vermiştir. Dini görevler izinde Beytül Mal'ın parası sarf edilebilir. Siz neden alamıyorsunuz? Ondan sonra Beytül Mal'dan bursu oldu ve o burs yalnız şu kadar idi ki yalnız yemek ve elbise için yeterliydi. Hazreti Ebu Bakır Sıddık'ın hilafet devri 4 halife Raşidlerden en kısaydı. Aşağı yukarı 2 çeyrek seneydi. Fakat bu kısa devir 4. hilafetin en önemli ve altın devri idi. Çünkü Hazreti Ebu Bakır en fazla tehlike ile baş başa kaldı. Ve Allah-u Teala'nın olağanüstü yardımı ve lütfu vasıtasıyla Hazreti Ebu Bakır çok büyük cesareti ve firaset ile kısa zamanda tehlikeler yok oldu. Ve bütün korkular emniyete dönüştü. Ve isyancıları öyle ezdiler ki
hilafetin binası kuvvetli bir şekilde kendi yerinde durdu. Hilafetin başlangıcında bazı tehlikelerle başı başaydı. Onların zikri Ümmül Müminin Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dahi ondan bahsetti. Bunu zikrini yaparken Hazreti Mesih aleyhisselam şöyle buyuruyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a da rivayet vardır. Diyor ki benim babam halife seçildiği zaman, Allah ona amaret verdiği zaman, hilafetin başlangıcında her çeşit fitne ve yalancı peygamberlerin yok edilmesi ve isyancıların isyanını gördü. O kadar musibetlerle baş başa kaldı ki eğer dağlar üzerinde olsaydı onlar yok olurlardı. Ve hemen paramparça olurlardı. Fakat kendisi Allah-u Teala Resuller gibi sabır verildi. Allah-u Teala'nın yardımı geldi. Ve yalancı peygamberler helak edildiler. Ve mürtedler helak edildiler. Fitneler yok oldu ve musibetler yok oldu. Ve muamelenin kararı oldu ve hilafet muamelesi kuvvetlendi. Ve Allah müminlere afetten korudu müminleri. Ve onların korku durumunu emniyete dönüştürdü. Onlar için onun dinlere kuvvet verdi. Ve bir cihanı hak üzerinde topladı. Müflislerin yüzlerini kararttı. Sözünü yerine getirdi. Ve kulu Hz. Ebu Bakır Sıddık'a yardım etti. Ve putları yok etti. Ve kafirlerin kalbinde öyle korku yarattı ki onlar geri çekildiler. Sonunda dönerek tevbe ettiler. Bu Allah-u Teala'nın sözü buydu. Her insanlardan daha doğrudur Allah. Düşün nasıl hilafetin sözü tam şartlarla Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh zatında tamamlandı bu söz. Hz. Ebu Bakır'e başlangıçta 5 çeşit üzüntüyle baş başa kaldı. Birincisi şu: Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatının ayrılığı, hilafet seçimi ve ümmetin içindeki fitneler, Usame'nin ordusunun gitmesi, dördüncüsü Müslümanlar olarak zekat vermekten inkar ve Medine'ye saldıranlar. Tarihte ona fitne-i maniine zekat denilir. Beşincisi fitne-i irtidat. Yani öyle isyancılar ki açık olarak savaşı ilan ettiler. Bu isyana katıldılar. Peygamber olduğunu dahi iddia ettiler. Korkunun bütün durumda fitneleri yok etmek için Hz. Ebu Bakır'e ne başarı nasip oldu, onun detayları daha sonra beyan edilecek. Fakat ondan önce hakem ve adel Hz. Akdes Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir iktibası detaylıdır. Onu da ben sunuyorum. Kendisi Hz. Ebu Bakır, Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk halifesi Hz. Yuşa bin Nun ile benzetmiştir. Hz. Ebu Bakır ile karşılaştığı musibet ve başarılardan bahsetmiştir. Diyor ki her iki hilafet, Musevi hilafet ve Muhammedi hilafet arasında mumaselet, benzerlik vardır ayette. Kesin olarak anlaşılıyor ki Muhammedi peygamberlerin halifesi Musevi halifete benzerdirler. O ayet şudur: Vaadallahu allazina amanu minkum ve amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafallazina min qablihim. Yani Allah-u Teala imanlı kimselere, iyi amel edenlere söz vermiştir. Onlardan yeryüzünde halife seçecek. O daha önceki halifeler gibi. Şimdi bu kelime göz önünde bulundurursak Muhammedi halife, Musevi halifelerle benzerlik vacip kılıyor. Kabul etmemiz lazım oluyor ki her iki silsilenin halifeleri arasında benzerlik gereklidir. Ve onun ilk temelini atan Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh ve son örneğini gösteren Mesih Hatemul Hulefai Muhammediye'dir. Ki Silfe-i Hilafeti Muhammediye'nin en son halifesidir. İlk halife Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'dur.
Hazret Yuşa bin Nun'a mukabil ve onun mesilidir. Allah-u Teala onu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra hilafet için seçti ve en fazla feraset verdi ona ki hayat-ı Mesih için yanlış Hatemül Hulufa'nın karşılaşacağı zorlukları Allah-u Teala Hazreti Ebu Bakır vasıtasıyla tam olarak halletti ve bütün eshablardan bir insan bile kalmadı. Geçen peygamberlerin ölmediğini inanıyor olsun. Bütün konularda bütün eshablar Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh öyle itaat ettiler ki nasıl ki Hazreti Musa'nın vefatından sonra Beni İsrail Hazreti Yuşa bin Nun'a itaat ettiydiler. Ve Allah dahi Musa ve Yuşa bin Nun konusunda Hazreti Allah onlarla birlikteydi ve yardım ediyordu. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bakır Sıddık'a yardımcısı oldu. Yuşa bin Nun ve Yaşu bin Nun aynı şeydir. Diyor ki aslında Allah Yaşu bin Nun yani Yuşa bin Nun gibi onu öyle mübarek kıldı ki hiçbir düşman ona mukabele edemedi. Ve Usame'nin ordusunun bütün işi Musa'nın işine benziyordu. Hazreti Ebu Bakır Ali üzerinde onu tamamladı. Hazreti Ebu Bakır Hazreti Yaşu bin Nun ile başka bir benzerliği şudur. Hazreti Musa'nın ölümünü ilk olarak Hazreti Yuşa haber aldı. Ve Allah-u Teala hemen onun kalbine aynı şey indirdi. Musa vefat etti. Ve onun ölümü hakkında bir ihtilafa girmesinler. Yaşu'nun kitabı 1. babından bellidir. Onun için ilk olarak Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölüm üzerine Hz. Ebu Bakır yakine kamil gösterdi. Ve kendi cesedine buse vererek dedi ki sen paksın. Hayata ve öldükten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatı hakkında ashablar kalbinde bir düşünce doğduydu. Genel bir toplumda Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti okuyarak bütün o düşünceleri yok etti. Ve bu yanlış düşünceyi dahi yok etti. Ki Hz. Mesih'in hayatı konusunda tam hadisleri düşürmemek üzerinde insanların kalbinde vardı. Ve Hz. Yaşu bin Nun nasıl dinin düşmanları ve muftarileri ve fesatçılar helak ettiydi. Aynı şekilde birçok fesatçı ve yalancı peygamberler Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'ın eliyle öldürüldüler. Ve nasıl Hz. Musa nazik bir devirde vefat etti ki Beni İsrail Kenani düşmanlara üzerinde zafere ulaşmamıştı. Ve birçok gayet bakiydi. Ve etrafta düşmanlar vardı. Hz. Musa'nın ölümünden sonra daha fazla tehlike oldular. Aynı şekilde bizim peygamberimizin vefatından sonra bu tehlike zaman doğdu. Birçok fırkı Arap'ın mürted oldular. Bazı kimseler zekat vermeyeceğini söylediler ve birçok yalancı peygamber ortaya çıktı. Böyle bir zamanda kuvvetli bir kalp, müstakil bir mizaç ve kuvveti iman ve cesur ve halife gerekliydi. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh halife seçildi. Ve halife olur olmaz çok büyük meselelerle baş başa kaldı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sözü var. Birçok fitne ve isyan ve yalnız peygamberlerin ortaya çıkması üzerine benim babam halife sallallahu aleyhi ve sellem'in halifesi seçildiği zaman musibetler üzerine oldu ve üzüntü kalbine indi ki eğer başka bir dağ üzerinde inseydi o dahi yok olurdu ve paramparça edilirdi ve yer yüz olurdu. Fakat bu Allah-u Teala kudret yasasıdır. Allah-u Teala'nın Resulüne bir halife kendisinden sonra seçildiği zaman cesaret ve istiklal ve firaset ve kalbinin kuvveti oluşu ruhu kendisine üflenir. Nasıl ki 1. bab Hazreti Yeşu'ya 6. babta diyor ki kuvvetli ol ve cesur ol. İsa öldü. Sen kuvvetli ol. Bu kaza kader şeklinde şer'i olarak değil Hazreti Ebu Bakır kalbine dahi indi. Tanasuk ve teşabe olayından beni diyor ki Ebu Bakır bin Kuhafe ve Yeşu bin Nun aynı zattır. İstihlafi mumasilet burada açık olarak kendi benzerliğini göstermiştir.
Bu şu gaye için ki iki silsile arasında benzerlik görenler taban hatırda tutarlar ya ilk iki görürler ya sonu görürler. Fakat her iki silsilenin aradaki benzerliği fazla zaman istiyor. Ona bakmak gerekli görmüyorlar. İlk ve ahire kıyas ediyorlar. Onun için Allah-u Teala bu benzerliği Yeşu bin Nun Hazreti Ebu Bakır de vardır. İki halifenin ilk silsilesinde vardır. Ve bu benzerliği Hazreti İsa bin Meryem ve ümmetin Mesih-i Mevud arasında vardır. Her iki hilafetin son silsilesinde vardır. Açık bedih olarak gösterdi. Apaçık olarak gösterdi. Mesela Yeşu ve Ebu Bakır arasında benzerlik öyleydi ki her ikisi bir tek vücuttur. Yahut bir cevherin iki parçasıdır. Ve nasıl Beni İsrail Musa'nın vefatından sonra Yuşa bin Nun'e sözünü kabul ettiler ve ihtilaf etmediler. Herkes itaat ettiler. Aynı olayı Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh ile karşılaştı o olayla. Ve herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrılığıyla ağlayarak kalp isteğiyle Hz. Ebu Bakır'ı kabul ettiler. Kısacası her bakımdan Hz. Ebu Bakır Sıddık'ın benzerliği Yeşu bin Nun ile benzerliği ispat oluyor. Hazret Allah-u Teala Yeşu bin Nun'a Hz. Musa'nın gösterdiği yardımı gösterdi. Aynı şekilde sahabeların önünde Hz. Ebu Bakır'ın işlerine bereket verdi. Ve peygamberler gibi onun ikbalı parladı. Yalancı yolları öldürdü. Ashab radıyallahu anh bilsinler ki nasıl Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikteydi. Kendisiyle birliktedir. Başka bir benzerlik Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'ın Hz. Yeşu bin Nun ile vardır. O da şudur ki Hz. Yeşu bin Nun'a Hz. Musa aleyhissalatü vesselam'ın vefatından sonra bir deryadan Ürdün'den geçmek gerekti. Ve Ürdün'de bir tufan vardı. Ve geçmesi mümkün değildi. Eğer o tufandan geçmeseydiler İsrail oğullarının düşmanlarıyla helak olacaklardı. Bu ilk iştir. Hz. Musa'nın vefatından sonra Yeşu bin Nun kendi hilafet zamanında onunla baş başa kaldı. O zaman halife bu tufandan icazi bir şekilde Yuşa bin Nun ve onun ordusunu kurtardı. Ve yurdunda kuraklık oldu ve kolay bir şekilde geçtiler. Olağanüstü bir icaz mıydı? Böylece Allah-u Teala onları tufan ve düşmanın sedmesinden korudu. Bu tufan ve ondan daha fazla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Hz. Ebu Bakır halifetul bütün cemaat ile birlikte ashablarla birlikte 100.000'den fazlaydılar. Başa kaldılar. Yani isyan oldu ve Arap'ın Bedeviler Allah-u Teala onlara dedi ki kânetil arabu âmennâ kâletil arabu âmennâ kul lam tu'minu velakin kulu aslamna velemma yedhulil imanu fi kulubikum buyurmuştu onlar hakkında. Bu gaybi habere görenlerin yozlaşması lazım idi ki bu tamamlansın bu gaybi haber. Anlamı şudur ki bu ayetin ki Bedeviler diyorlar ki biz iman ettik diyorlar. De ki iman etmediniz. Yalnız şu kadar değil ki biz Müslüman olmuşuz. Çünkü daha iman kalbinize girmemiştir. Her neyse diyor ki aynısı devranda ve onlar mürted oldular. Ve bazı kimseler zekat vermeyi reddettiler. Ve birkaç insan peygamberlik iddiasında bulundular. Onlarla birlikte 100.000'lerce bedbaht insanların topluluğu vardı. Ve düşmanlar o kadar çoğaldı ki ashabların cemaati onların önünde bir şey yoktu. Ve çok büyük bir kasırga koptu ülkede. Ve bu tufan sudan daha fazlaydı. Hz. Yuşa bin Nun onunla baş başa kaldıydı. Ve Yuşa bin Nun nasıl Musa'nın vefatından sonra birdenbire iptilaya girdiydi. Tufan vardı deryada ve bir gemi yoktu ve her taraftan düşmanın korkusu vardı. Aynı iptila Hz. Ebu Bakır'ın önüne geldi. Hz. Ebu Bakır Resulullah vefat etti ve Arap'ın tufanı koptu
ve yalancı peygamberlerin onlara kuvvet veren oldu. Bu tufan Yuşa'nın tufanından az değildi. Hatta daha fazlaydı. Sonra nasıl Allah-u Teala'nın kelamı Hazreti Yuşa'ya kuvvet verdi ve dedi ki nereye gidersen ben seninle birlikte oluyorum. Kuvvetli ol, o cesur ol ve korkak olma. Sonra yaşur, kuvvet ve istiklal ve iman doğdu. Allah-u Teala tesellisiyle doğuyor o. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bakır'a isyan tufanında zamanda Allah-u Teala'dan kuvvet buldu. Her kime o günün İslami tarihini biliyor, şehadet edebilir ki o tufan o kadar kuvvetliydi. Eğer Allah-u Teala'nın eli Ebu Bakır ile birlikte olmasaydı ve eğer gerçekten İslam Allah-u Teala tarafından olmasaydı ve eğer gerçekten Ebu Bakır gerçek halife olmasaydı o gün İslam sona ermiş olurdu. Ancak Yeşu Nebi gibi Allah-u Teala pak kelamıyla Ebu Bakır Sıddık'a kuvvet verildi. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bu iptiladan daha önceden bahsettiydi. Bu ayeti kerimeyi okursa inanacak ki şüphesiz bu belanın haberi Kur'an-ı Kerim'de önceden vardı. O da şudur. Vaadallahu allazina amanu minkum ve amilus salihati la yastahlifannahum fil ardi kama istakhlafallazina min qablihim ve la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtaza lahum ve la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a ve men kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasikun. Yani Allah-u Teala müminlere, iyi amel edenlere söz vermiştir. Onları halife yapacak. Eski halifeler gibi ki daha önce onları halife yaptı. Bu aynı hilafet silsilesi gibi silsile kuracak. Musa'dan sonra oldu. Bu detaylı bir tercümedir. Kendisi Mesih Muhammed Aleyhisselam yapmıştır. Musa Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ve İslam dinini sevdiği dini yeryüzüne yerleştirecek ve kökünü kuvvetlendirecek ve korku durumunu emniyet ile dönüştürecek. Onlar bana ibadet edecekler. Bana ortak koşmayacaklar. Bakınız bu ayette apaçık olarak buyurdu. Korku zamanı dahi gelecek ve emniyet yok olacak. Fakat Allah-u Teala emniyet durumunu emniyet ile dönüştürecek. Bu korku Yuşa bin Zumun ile baş başa kaldı. Nasıl ona yardım edildiyse aynı şekilde Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh'a dahi Allah-u Teala kelamı ile teselli verildi. İnşallah Teala bunun geri kalan tefsilatı gelecekte beyan edilecek. Bugünkü durum vardır. Savaşların için dua edin. Korkudan korkulu olmaya devam ediyor. Şimdi atom savaşı tehlikesi dahi vardır. Gözdağı veriyorlar. Daha önce söylediğim gibi birkaç defa söyledim. Çok korkulu neticeler olacak. Bunun neticeleri gelecek nesilleri dahi onu tahammül edecekler. Allah-u Teala bunlara akıl versin. Bu günlerde istiğfar çok eyleyin. Salavat çok fazla okuyun. İstiğfar eyleyin. Allah-u Teala günahlarımızı affeylesin ve dünyanın liderlerine akıl versin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferde cemaate özel olarak nasihat etti. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar duasını çok okuyun. Ve buyurdu ki rükudan sonra ayağa kalkarak şöyle dua edin. Bunlarda çok okumamız lazım bu duayı. Allah-u Teala hasenatlar yapmayı nasip eylesin ve her çeşit ateş azabından hepsini korusun. Bir cenaze gayb kıldıracağım. Mukarram Abul Faraj al-Husni Bey'in bir Suriye'den Şubat 13 Şubat 90 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Babası Muhammed al-Husni ilk Ahmedilerden idi.
Mevlana Celaluddin Şems vasıtasıyla biat etti. Abul Faraj Al-Husni Suriye'nin ilk Ahmedi Amir cemaati Munirul Husni'nin kuzeniydi ve onun devrinde dahi naib amir olarak görev yaptı. Daha sonra dahi naib amir olarak kaldı. 1933 senesinde doğdu ve Munirul Husni'nin amcasının takvası bilgisinden etkileniyordu. Onun meclisinde oturuyordu. 15 yaşındaydı ki bir radyoda tilavet dinleyerek ağladı. Amcasına gitti ve dedi ki ben Allah konusunda daha fazla bilgi edinmek istiyorum. O Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir kitabını verdi. Kitabı okuyarak kalbinin dünyası değişti. Amcasına geldi ve dedi ki ben biat etmek istiyorum. 3 halife ile görüşme nasip oldu kendisine. Hazreti 2. halife 1955 senesinde Dimaşk'a geldiği zaman merhum kendisiyle mülaki oldu ve orada security görevini yaptı, koruma. Sonra Pakistan'a gitti ve 3. halife ile dahi sohbetinde birkaç ay kaldı. Urduca öğrendi ve cemaat ile dahi baş başa kaldı. Sonra Pakistan'da Kadiyan'a dahi gitti. 1986 senesinde Jalsa Salana zamanında İngiltere'ye geldi ve 4. halife Rahimahullah ile görüşmek nasip oldu kendisine. Sonra Kadiyan'a gitti 2017 senesinde tekrar ve Jalsa'da Arapça'da kısa bir konuşma dahi yaptı. Merhum çok iyi, salih ve ihlas sahibi büyük bir zat idi. Evladı yoktu ve karısı gayr Ahmedidir. Sadr Cemaat Suriye diyor ki Suriye ben 2017 senesinde bununla birlikte Kadiyan'a ticaret için gittim. Ziyaret için zayıf idi. Fakat o kadar zevki vardı ki sanki yerde yürümüyor, havada uçuyor gibiydi. İlk durum şöyleydi ki hastalık yüzünden gitmek istemiyordu. Sonra ben ona dedim ki gidin. Sonra dedi ki halifenin emri geldiyse yahut dedi ki gidin. O zaman mutlaka gideceğim. Allah-u Teala lütfetti. Hastalık ve zaaf onun karısı iyileştiler. Allah-u Teala'nın lütfuyla oraya gitti. Minaretul Mesih'e dahi çıkmak nasip oldu kendisine. Beyan ediyor ki gençlerden daha hızlı bir şekilde çıktı. Halbuki daha önce yürüyemiyordu. Salim Durubi doktor diyor ki merhum Veliullah ve Abdallah Şam'dan idi. Ben kendim ve diğer dostlar dahi ona şahidiz. Dimaşk'ın maruf tüccarlarından biriydi ve şöhret vardı. Taklit edilecek bir zat idi. Çok zeki birisiydi. Teheccüdü kaçırmazdı. Doğru rüya gören birisiydi. Birçokları tamamlandı. Onlardan birisi Suriye'nin durumu konusundaydı. Değişik murabbiler Arapçanın bilgisi için Suriye'ye geliyorlardı. Onlara saygı gösteriyordu. İlk olarak halife tarafından gönderildiler. İkincisi şu ki tebliğ için hayatlarını vakfettiler. Usama Nakib eski sadr Suriye'nin bugünlerde Türkiye'dedir diyor ki merhum Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve onun halifelerine karşı çok sevgisi vardı. Merhum ile birlikte Kadiyan yolculuğu unutulmayacak. Her şey mucizeydi. Ben Kadiyan'da bütün zaman kendisiyle beraber kaldım. Kadiyan'da bir tek duası olurdu. Ya Rabbi halifeye yardım et. Onun ömrünü uzat. Her işine bereket ver. Sonra diyor ki mecliste birisi halifenin bir buyruğunu beyan ederse orada başka birisinin konuşmasına izin vermedi ki sözünü iyi dinlesin, anlasın ve ondan sonra ondan haz duysun. Çok bir nefs birisiydi.
Hiç kimsenin sen kendi metni dinlemezdi. Der ki azarlıyordu. Allah ve onun cemaatinde her şey vardı diyordu. Cemaatten bahsedin diyordu. Hazreti Akdas Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabının mutalasını bırakmadı. Son yıllarda çok zayıf olduydu. Cemaat kitaplarını terk etmedi. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın kebir tefsiri ile çok alakası vardı. Birisi Kur'an ayeti konusunda sorarsa tefsiri kebirin şerhini beyan ederdi. Onun yani Muhammed Ammar Mufti burada İngiltere'dedir, diyor ki ben 14 yaşındaydım. Onunla birlikte cuma namazını eda ederdim. Dönüşte eve gelirdim ve cemaat bilgisi konusunda soru sorardım kendisine. Ve detaylı bir şekilde cevap veriyordu. Suriye'de cemaat kitapları bulunmuyordu. Cemaat üyelerine cemaat bilgileri için merhumun çok rolü vardır. Kitapları Urduca öğrenmeyi Rabbah'a gittiği zaman oradan getirirdi ve çaba sarf ederdi ki onları okuyarak, anlayarak, tercüme ederek cemaat üyelerine versin. Merhum çok iyi bir insandı. Asla hizmetkar olmayı severdi. Yönetici değil. Ben bir defa amir yapmak istedim. Dedik insana diyecekler ki ailesine girdi. Amaret görevi dahi. Onun için başka birisini yapın ve ben ona tamun yapacağım. Onunla yardımlaşacağım. Sonra kendisinden daha küçük olanı amir ile birlikte yardımlaştı ve çok iyi iyileşti. Bir örnek ileri sürdü. Allah Teala merhume mağfiret eylesin, derecelerini yükseltsin ve onun bütün dualarını kendi karısı için dahi dua etsin. Allah Teala dua etsin ki o da Ahmedi cemaatini kabul etsin. Namazdan sonra inşallah onun gayb cenazesini kıldıracağım inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر